Tikulandireni ku program yathu lero yomwe tikupangira kunoko ku Mchewu tili ku malo amene akutchedwa kuti West Hill. Kumbuyo kwakeku mmene mukuona ndithu zadomosolo madzi akuyenda momuno Mchewu pa boma. Lero program imene yakutakata ndi mpamba wa NEEF. Tikukambiranabe ndi atsogoleri osiyanasiyana, atsogoleri ammaderamu. Kumalo kuno bungwe la NEEF kupitirira ndi program yake yokumana ndi atsogoleri osiyanasiyana kufuna kuwakonzekeretsa pamene akulowa mkati mwa chigawo cha chiwiri cha ngongole za NEEF phase 2 ya 350 billion pacha. So panopo poyambirira penipeni ndi mmodzi mwa atsogoleri amene ayitanidwa kumano amene wandi ya ADC chair, Area Development Committee chair. Anduza dzina lawo komanso kuti iwowa akuyimira kuti. Ndakulandirani mama mu program yathu tichuleni nokha kuti anthu amene akumvera ndi kuonera akudziweni. Zikomo kwambiri, ine ndi Mama Wasimbwa, ADC chair, saburi tsiku la mowa. Mama Wasimbwa. Choncho Wasimbwa. Mama Wasimbwa. Kuchokera kwa tsiku la mowa koma ndi ADC chair. Chabwino. Msonkhano uli mkati uwu iniyo makhalamo kanthawi zakambidwa zosiyana-siyana maulandira bwanji? Ineyo ndaulandira bwino kwambiri kotero kuti naiso ndilokhudzidwa kuti ndikuthekera kuti ndikhoza kutenga nawo mbali pokhala ndi chiloko choti ndikadzira kwene mwini kukhomo kwanga. Nkhani ili mkatimo ndionena kuti akufotokoza abungwe la NEEF mene ngongole zosiyana-siyana zimene akupereka Mchewu muno zikuyendera. Mmene amayankhula mmene mchamo zikuoneka kuti Mchewuyu ndi gawo limodzi la Eastern Region. Mkati mwa mafigures amene amapereka Mchewuyu akuoneka kuti pena pake akusisitika ndithu mbali ya mabwezedwe. Nkhani imeneyo mwayimva, inu mutayimva nkhani imeneyo yakukhudzani bwanji? Ineyo nkhaniyo ndayimva ndipo ndakhudzika kwambiri potengera kunena kuti tikubwezeretsa mbuyo chiloko chakudera kwathu. Mukuona kuti ndi chifukwa chani anthu kuno kumasisitika kumapezeka kuti ali pansi panopo ngati dziko mabwezedwe angongole amatchulidwa ma 80% ena wafika 90 kunoko akutchula za 69. Mukuona kuti vuto lenilene lingakhale lili pati m'maganizo mwanu ngati chair wa ADC? Zili pawiri. Nthawi zina kumakhala kuti mwina akumana ndi vuto lalikulu kwambiri muna m'makomo mwawo. Komanso nthawi zina atsogoleri amatengapo gawo. Atsogoleri amene ndikamba pano ndi amene komiti yawo ya pa klabu. Nthawi zina so magulu mwawo moja nthawi so amatengapo gawo la pakabanga ndalama. Anthu ajapena ndikuona ngati kuti sabanka bwinobwino zonse zimene zimafunikira. Chimwe chimachitika nchonena kuti ndamene pali wina wakapeza umwe sanapereke, wina wapereka bwino. Ndi wapereka bwino uja amayitenganso ndalama chakuyidula kangana kunthandizira uyu pamene uyu sanatani konde sanapereke. Kangana palino gapu lalikulu limene latsala kwa munthu wina wake ndithu amene abweza muno ngongole uja. Ine ndazoonapo. Kwambiri. Tsopano imeneyo ndi mfundo yokasachidwi. Tibwere kwa inuyo ntchito yanu ngati ADC chair. Chifukwa ndasangalala kuti takumana ndi inuyo. ADC ndi Area Development Committee. Choncho umudziko. Choncho. Ndimafuna ndiyive kuti kodi Area Development Committee yanu kwa tsiku la mowa imatenga gawo lotani mu ntchito za ngongole izi za NEEF? Mugwirizana bwanji inuyo ngati akumudzi ndi awawa a NEEF? Potengera kuti tinachita kuphunzitsidwa komano posatengera kuphunzitsidwa palibe vuto ndithu chifukwa maklabu amene amatenga nawo mbali otenga ngongole samatidziwitsa kunena kuti kwa tsiku la mowa grupu yakuti kapena kungopanga kompairo grupu tsiku la mujene sabure tsiku la mowa yense kuti atenga magulu angati ya ngongole. Ine sindimazidziwa. Tsopano limene ndi vuto ndiyeno mwabwera ukuku
muchitengera chamwayi cha mtundu wanji kuti mkati munja nkhani imeneyo ituluke poyera chifano nkhani yokambika kuno yakuti anthu sakubweza bwino ena ngongole chimene akuyitanirani ine nichokuti bungwe la NEEF lazindikira kuti inuyo ndinofunikira kuti muziyenda nawo limodzi ndi inu munena kuti ako maumbuyo kuti sitimayenda limodzi kuyambira panopo ndi kumano umene ukumapita chitsogolo chiyang'aniro chanu chotani kuti lero makumana apatu zili bwino foti kugwirana manja tili limodzi ndi mafumu amene ali magogo athu mwenso magrupu mkati moja muli feni yake makhansa amene onsewa akugwira ntchito kuchano kodi kudera limodzi amene titipangitsa kunena kuti anthu amene tikapena kudziwa makalabu amene anatenga ngongole zija tikawadziwa tiwayitanitse tikawayitanitsa tiwauze ndi ndongo zimene takuuzidwe kuno kenaka pangano follow up kuti zinthu zikuyenda motani izo ndizawa akumbuyo amene akusisirika ndi mabwezero koma nona ngati kayang'ana kusogolo anthu amene ati akhale akutenga ulendo uno kuyambira kuno kumapita uko mukuona kuti machitidwe ake muzitani ndi cholinga choti izi zakumbuyo zisapitirire kusogolo chifukwa taphunzitsidwa tikuyendera limodzi mpaka posavuta ndilo amene apanga register aja aife tadziwa mosavuta ndipo tikadziwa tiyambakuyenda limodzi. Tikupitirira ndi program yathu kunoku kucheu ku West Hill pamene bungwe la NEEF laitana atsogoleri osiyanasiyana akudera kunoko makamaka kucheu kuti akambirane nkhani za ngongole zimene bungwe limene likupereka bayi yake makamaka imapezeka kuti chifukwa chokuti mujani manenera ncheuyi ikusisitika ndi kabwezero ka ngongole pamene dziko lonse panopo likumayenda ma 85 87 ena kumafika 90 ngati mpotoku kunoko adakali pa 69 ndiye pano kupitirira kucheza ndi atsogoleri amene kuti timve mfundo zimene zikumangidwa mkatimu pa mkumano umene upano ndili ndi council chair khala pa mpando wa council ya Ncheu district ndi alola kuti azitchule okha dzina ndakulandirani mama ku program yathu takondwa kwambiri kuti chair kunoko munthu wamayi ndi zinthu zokoma kwambasi tadzitchulani dzina. Ine dzina langa ndi Flanes Campaign. Yes, councillor wa Kande ward Ncheu North East omasa amene ndi wapa mpando wa khosolo ya Ncheu district council. Uri wapa mpando ndinuyo? Ndithu. Makansala wonse mwanagwirizana kuti asankhe makasala 14 anasankha ine kuti ndikhale owayimirira. Aizokoma kobasi. Ndithudi. Ndiyeno kuno kuli mkumano. Mkumano nkhani yake siyoyita okoma kwenikweni yayi. Ifa makamba ngati kuti akuti boma la Ncheu lino ndi limodzi mwa maboma amene akutsalira mbuyo kugaula kubweza ngongole za NEEF. Oyambirira ndifunse kuti inu ngati council chair ngongole za NEEF mukuzidziwa ndipo mboma muno zikuyenda. Ngongole ya NEEF iyi tikuyidziwa kwambiri ndifotokoze ngati ineyo ngati munthu chabe kaye ndikuzidziwa kuti ngongole za NEEF zilipo koma as a district padakali pano timadziwa koma chifukwa yonena kuti tikuzonena kuti information yenene yoti NEEF itipase ngati council ife yoti idakalibe padakali pano koma tikumazimvera m'maderadera momwemo koma kuti tikhale ndi communication ya council ndi NEEF kodi ngongole zikuyenda bwanji tilumikizane apo ponde ndikhozoona ngati kuti mwina pali kulekana pang'ono kagapo ndithu ndiye gapu imene yonu ndi imene yapangisa kuti kuyitanidwe mkumano ngati uwu pano mkatimo ndi imene mumamveka nkhanizo kuti yayi Ncheu kuno kwabwera yaya kuti mabiliyoni mwakuti komano zikupezeka kuti kabwezedwe mayenera kuti mpano mutabweza mabiliyoni mwakuti sizinabwerere nkhani zake zimakhala zoterozo ndiyeno chabwino izo zambuyozo zimenezo kuno mwabwera kumkumanoko mukamaona ndi zimene zikukambidwazi mukuona kuti vutoli ngati lilipo ndipo lilipo kupita kusogolo mkumano umene uthandiza mkumano kuti ndikuona kuti ndi mkumano wabwino ndipo mkumano wabwera mu nthawi yake umene ayitanisa zisogolo osiyanasiyana amene anthu amatenga ngongoleyo ali mwa iwo
anthu onsewa ali m'manja mwa amene azipembedzo andale mafumu amene kuderako awa anifu akabwera amakapeza anthu amene anthu amenewo ali kuderawo ofuna ngongolewo amayankhula adindo amenewa kuti ife katifusire kumeneko ife tifuna chani ngongole kodi ngongole zili pati ili ngati bridge ndiye kuti ifeyo timayenera kuti tilumikizane ndi anifu kuti anthu aja ndi ngongole wafikire ndiye mkumano wabwera mu nthawi yake ife chonena kuti ifeyo tsopano anthu aja atha kuwoloka tsopano ngati bridge apita tsopano chisogolo kuti kodi aona kuti kusogolo kwa wainda bwanji. Mbali yanu mukuona kuti mutenga mbali yotani makamaka tisinayang'aniza kutsogolo tiyang'aniza kumbuyozi awawa amene akuti akulimbana ndi kubweza wayena akuti mpaka na mayankhulidwe awo umanena ngati kuti zinali mphatso zina zotero kupita kutsogolo ndi mmene mwauzidwa nkhani za anthu ngati umenewo inuyo mukapita kumudzi mukuona kuti mukatenga gawo lotani. Ineyo ndikapita kumudzi komanso ngati ntcheu yonse poyilengeza tikakhala ndi chilimbikitso chowauza anthu kuti abweze ngongole chifukwa ndalama ija wena amene akudikiranso kuti alandire ili m'manja mwawo ndezi kusukira amene aja abweze ngongole kuti aja wasawatenge chifukwa ngongole ili ngati muja timanena kuti timasewera kale omanena kuti gogogo chili kwa ndani gogogo chili kwa iwe ndi chikati gogogo chili kwa ine ndi kuti chikachoka kwa ine chikubwera kwa ine ndizi kuyena kuti ineso nditenge ndalama ndibweze ifike kwa ine ndi kuti tikuyenera tibweze kuti alisi afikiridwe chifukwa ndalamayo ndiyozungulira kuti alisi alandire achite zimene yakufuna mu nthawi yake. Ndiyeno zimenezo ndiza yapitayi kuyambira panono kuchokera pamene mumalize mkumano umene kumapita kutsogoloko inu mudakakonda zitamayenda motani kapenanso muli ndi chitsimikizo choti zizikayenda bwanji nakasi kukumana mwakumana vuto mwaliona ndiye mukupita chitsogolo chifukwa tikulankhula pano apresident anakhazikitsa chithumba chachiwiri auti phase 2 muli ndalama zankhaninkhani mmene momwe zimene nawo akufuna kuti popita chitsogolo zikhale zabwino inuyo mukuona kuti kuyenda kwake kupita chitsogolo kukhala kotani mutathawiza kukumanazi. Chitsogolo tichikhalapo chabwino kwambiri chifukwa chonena kuti pamene ife tilumikizane ndi anzathu amene atilumikizitsawa amene tawaona kuti ndi awa makomo oyenera amene atiuza kuti ife kuli ndalama zakuti zimene zikutsalira ayi kuli ndalama zakuti zoti mutenge kuli ngongoleyi yoti mutenge ifeyo tiyende nawo chitsogolo podziwitsanso anthu ena amenewo sadabwere kuno chifukwa sitingabwere tonse koma ife takhala ngati chitengero chawo chokafotokozera anthu amene aja kuti ndalamazi anthu yawo atithandizireko kuti patsira anthu amene akuvutikitsetsawo makamaka ndidakakonda ineyo akadayang'anisisa kumbali ya ulimi malingana ndi njala yathu ilipoyo atilimbikitse fambiri alinayo misinje imene simaphwera atawapatsa amene waja kuti za ulimizi azilandira molimbikitsa amenewo kusiyana ndi kupatsa anthu amene mogwirana nawo manja molimbikitsa anthu athu pokawauza kuti mukafuna NEEF muyenera mutsate njira izi powalimbikitsa ndi uphungu wabwino ndikukhulupirira kuti zimezi zitheka kuti chitsogolo chathu chipite bwino. Tikupitirira nayo program yathu kunoko kunchewu ndipo popitirira ndili ndi area supervisor wa Nchewu district ino ndipo amenewa ndi alola azitchule okha koma mumvetsere bwinobwino dzina lawolo. Bambo takulandirani ku program yathu iyi masukani zitchuleni. Ine dzina langa ndi Binson Chatanthumba area supervisor wa Nchewu. Lachiwiriro dzina lomati Chatanthumba. Ayi uno kumangoni kodi uno? Kumangoni kuno ya Chatanthumba. Yes. Ndakulandirani. Tatokoza wawo. Sopano ngani ndi mkumano umene ukuchitika apawu pamene mwayitana atsogoleri ambiri ndithu kuchokera mu Nchewumo. Choyambirira ntchito ngongole za NEEF kuno zikuyenda bwanji? Ngongole za NEEF zikuyenda
koma osati kwenikweni. Yeah, ngati nchewu. Nchewu, yes. Chimene chidzakhala ngati chativulirako ndi nkhani ya matoleredwe. Yeah, ndi chifukwa chake titakhala pasi ngati NEEF tinaona kuti yayi mutu ukakula umayenera kuitana zako kuti mukhale pasi. Ndi chifukwa chake tinaitana azitsogoleriwa osiyanasiyana kuti abwere. Ndi zimene ndamva chifukwa amene amayankhula mkatimo mamulumuzana amayerekeza kunoko ndi madera ena mapezeka kuti kuli mbuyo ndithu chifukwa ina amayika maite chakuti kunoko mpaka 60 chakuti vuto lili pati. Mukamaona kuti ndithu chifukwa 69 ndekuti ndi vuto mwatsalira mbuyo kwambiri. Vuto lagona pati kuona kwanu? Mavuto akulu agona pakuti anthu akalandira ndalama zija mwachitsanzo tagawa 2.5 billion ngati nchewu ndalama zambiri yes. So maona ngati kuti mwina ni ndalama mwina ngati chithokozo ena ngati ntukula pakhomo ndiye tsopano atalandira kuti simumazilengeza bwinobwino mukamapita mukapereka ngongole muwauza ngati kuti mupereka ntukula anaphunzitsidwa bwino kwambiri koma tsopano padzaoneka ngati payiwalidwa ayiwala anthu aja. Kuyiwala kumene kwenikweni kwadala tsopano kwadzaoneka kuti anaona ngati ntukula pakhomo kuti angotenga ayiwala kuti isi revolving fund ngongole namba yakhaso ntukula pakhomo ndikopezeka kuti tsopano kuti tikafika potolera ndalama ija ndithu zosayenda uzalo amaphokoso kuti mapokoso kuti tolere ndi nchifakenene ugendedwa ndiye koma ndiye ndizoona kuti panafunikira nkumano nangasimaitana nonse mafumu ndani wonse ADC zonse ndiye mutakumana mkatemu anthu afika ndimaona nkhope zawo zakugwa anthu akuchivomera bwanji atsogoleriwa. Chifunira kuti tinauza kunena kuti ndalama izi ndi zawo. Kuti ndalama izi zibwere zimadutsa mwaphungu ku nyumba malamulo kuja. Yes, komanso ndi chitukuko cha mdera muja. Ngati anthu sakubweza zikutanthauza kuti akusokoneza chitukuko cha mdera muja. Ndikuti nkhani ya umphawi imene ili pakati pathu izipititana. So tauza kunena kuti ngati anthu sakubweza ndikuti kuli anthu enanso amene sangathe kulandira ngongole. So aoneka anthu okhomoda kwambiri kuti nanga zitithera bwanji. Koma akadakhala kuti akubweza ndalama imene ikadakhala ikuzungulira m'madera momwe anthu akupanga mabizinesi akutukuka kutumiza ana ku sukulu kumalima kuchita zosiyanasiyana m'madera momwe. Ndimamva mkatimu pamene ndinakhalapo mafumu awiri amanong'onezana kuti mwayiona nkhani kutoko anthu chimene sakulandira ngongole anthu angokwiya kutanthauza kuti nkhani iyi kumveka chiyembekezo chanu kupita kusogolo ndi kumano umenewo chikhale chotani? Ife tikuyembekezera mwachidwi kunena kuti pakhala kusintha ndikuti awa zathu amene tawayitanawa tikuyembekezera kuti ayitana anthu amene anapindula nawo ngongole kuwabweretsa pamodzi ndi kuwauza ubwino ndi kuyipa kusabweza ngongole. Ubwino wake ndi wotani akabweza azawuso mudera muja ataniso atengako because munga munamva kuti ndi ndalama yozungulira mudera muja. So ngati sakubweza ndalama zinaso zichoka kuti chifukwa tikhala kuti ngati zatani zonongeka. So ndi chifukwa chake tikuyembekezera mwachidwi kuti pakhala kulumikizika kwabwino pakati pa ife ndi anthu amene anatenga ngongole komanso kuphatikizira mafumu matiye ndi makhansala ndi ma ADC kuti atithandiza mokwanira ndithu. Pano ndili ndi mmodzi wa anthu amene akupindula ndi ngongole zotenga kubungwe limene la NEEF amene wanda Richard Vakusi ndipo nkhani yawo timvera limodzi pompano. Ndakulandirani mu program yathu bwana Vakusi. Ziko mwakankwatira. Tsopano mmene mwangotimo Vakusi ndeno ndalumikiza. Mesa kudziko kuli Vakusi muti model Vakusi Model High School. Kodi Vakusi yo dzina? Ndi dzina langa. Chabwino nkhani yanu mmene ndimamvera kumbaliko ndi yayitali yopasa chidwi. Komano apapa ndimafuna tukamba zinthu za NEEF. Ndamvapo kuti inu mwatengapo ngongole ku NEEF. Mafuna mutitsimikizire kuti ndalama zingati ndi ikuyenda bwanji ngongole. Koma mundilole pang'ono ndingokambapo kuti chifukwa cha chiwerengero cha wana ku sukulu malo amene tili behind the Nchewu hospital. Kumene kuli Vakusi. I had just sent it to the court. Malo ongochepa kwambiri. Now the enrollment yakula kwambiri yofika na about 1,050. Now because of 1,050. yes, From 4 to 1 to 4. 1 to 4.
yeah, pali masukulu awiri ya mawa ndi ya madzulo about 200 winayo 850 ndayeza ndipangisa kuti ndipeze malo ena okulirapo ndenda peza malo 3 kilometers from here as we go to Blantyre mwana zima buildings zikulu mafunsana just green roof yes. My aim is to separate boarding and day nde kumene kuja ndifuna kupite boarding day sala nde ndalama ano zinavuta ndipo yambirira 2022 natenga ndalama 16 million to buy that place kunifi natenga kodi matenga pano isiyo yamba ya nje chiwiri mene okay ndi matenga 16 million kugulira malo achi ndiye afuzi nayamba nditi maprofit ita kusukulu kumanga kuma zinakadzatinaso chakachini I started this September last year. Okay. Now NEEF this year anandipasa 30 million. Okay. Vote ndio kuti tinalibe makalata okwanira ngati ma title deed which I'm processing now. Yeah, ndeta ta kugula malata for the 2 buildings. Kuma katraso panjira. Straight. Katraso panjira kuma nyumba ndakula akula. Mabanki mose matikana kutenga ngongole because of title deed. Ndiye NEEF imene yatithandiza kuti tukula. So NEEF has managed without those title deeds etc. Firstly gave you 16 million. Yes. This time around 30 million. Yes. Just using a car as a collateral. Okay. Yamorani yobuma. Tiabwino tota hilakisa. Tiabwino. So ndama za NEEF izi kunokota kumana kuno. Ndi kusonkhano umene kwasonkhana mpambira atsogoleri gwero la msonkhano ndilonena kuti kabwezedwe kamongolezi ngati nchewu boma sikuti kakwenda bwino kwenikweni mwamva mmene mukambira mkatimu inuyo mukutenga ndalama zitalizitali ngati zimenezi inuyo mukudusa muzotani experience yanu yakabwezedwe obviously mutatenga 16 mmene kuti munachita perform bwino iyi zikuyenda bwanji zikuyenda bwino kwambiri palibenso marias mwezi uno wachitatu amandikumbutsa tili ndi mlangizi wabwino kwambiri chimwemwe Nyirenda amandikumbutsa ndimacheza naye potsi ndimalipira 3.4 million per month 3.4 million pamwezi ndi kumadusa bwino bwino umadusa bwino bwino so this ngongole is for 1 year only ndiye kuti ndikhaso ntamaliza pompana mapulani ngota let's say kuti mwamaliza maplani ndikapeza title deed I want to get ngongole yokulirapo legeze 150 million kuti ndimalizise that because it's a big project maudutsapo it's a big project ndithu kuti ndizatenge yokulirapo title deed pano akutipangira process I think this month ndikhala nditatenga so ano ndiye tikambeno za ngongole za NEEF ifa inuyo mutha kufotokoza momveka bwinobwino ubwino okhala mdziko ndi ngongole ngati imeneyi ndi bungwe ngati la NEEF ndikumatha kumamasuka kumapasa anthu ndalama zitalizitali ngati zimene mutchulazo akachita qualify ubwino wako ngotani inuyo mwapitako ku bank mkukabwerera mukamaliona bungwe la NEEF mumaliona bwanji bungwe limene ndi labwino kwambiri one chifukwa silisankha two amayisetsa olokalibe kuti collateral ulibe chimene amaona bwinobwino ndi kuona kuti munthu ali kutekera so they can use nyumba ngakhale libe title deed ngati plan yo gali moto nde if tiwafuna zabwino kuti apitirize chifukwa mabanki akulepera koma NEEF ikuyesetsa ndithu kutipatsa maloni ife sitikanatukukayi nanga kupanda ngongole zimenezi basi tusilikana manga so tinguwafunira zabwino ndithu of course tidape mpaka kati mukuti kuma anthu akapanga apply azichitako changu nkhani imeneyo ndi ayipo azichitako changu osati paperwork 3 months auti yayikuonesa ati due diligence chizungu chake amatero chabwino koma yakuyesetsa tikuwafunira zabwino ndipo iyi ndi programu yabwino kwambiri ya boma ndipo tikunyadira basi panopo pamene tikupita chifupifupi ndi kumapeto kwa programu iyi kuno kunchewu ndili ndi Asmati Filimoni amene wanso ndi mmodzi mwa amalawi amene apeza nawo mwayi wopeza ngongole kubungwe la NEEF ndakulandirani Filimoni ku programu yathu iyi kodi gulu lanu mmalitcha kuti cha
Mangoni Maize Group. Mangoni. Yeah, from Zulu. Chebwino. Ndiye gulu limene muli pangati? Tilipo anthu 10. Anthu 10. Yeah. Mwatengapo ulendo woyamba ngongole. Ulendo woyamba. Inakwana ndalama zingati? Inakwana pafupifupi 9 million. Of course NEEF adatuza kuti tilenge yosapitilira 1 million fund kuyamba. Yeah. Kodi nkuyamba ukoko. Ndiye inuyo ukhala ulendo woyamba inu nokha mwanena kuti munatenga 900. Yeah. Mwina aliyense amatenga 900. Yeah, exactly. Okay. Mukupanga nayo chani business zake? Ine ndidapanga ziganizo ziwiri. Ndipange business ndine kalipentala ndoti ndigule mitengo ndicheke ndipita pa bench. Koma gawo lalikulu nayika ku ulimi. Ulimiwu ndinalima karoti. Ndinalima nyemba. Of course ndi pa organic farming. Zimene timalimbana nazo zimene. Zafedereza zife ibe wala ya. Ndiye malima? Ndalima nyemba, karoti. Tinagulitsa misika ya bwino. Lizulu ndi market imene ili ndi yabize kwambiri. Tikamati kudyetsera Malawi ndi maiko akunja. Izinzoona. Kodi mmatero? Timatero. Chifukwa ngongole imene ndikuti NEEF andipindulira nditalima ine nkuzani molimbika kuti karoti timatumiza ku Nampula Mozambique. Kutete Mozambique. Tete karoti silinaje muno aya. Even ku Kilimani. Karoti wochoka palizulu wakafika. Izi ndizoona ndi maso. Inda kumene nyemba tatumiza maiko akunja. Tikalima ngati anyezifa amene nalima mbuyo monse adalime karoti ndatumiza ku Tanzania, Zambia, DRC mpaka ku Kenya wakafika. Sopano inu ndiye muli ndi nkhani. Anthu ena ake timacheza nawo posachedwa apa amanena kuti inu mwafunse aboma watithandize ife tikulimba karoti wambiri, nyemba, Irish chani kumasika kulibe. So munena zikusiyana. No. Munthu amene ali ndi mutu memory yake imagwira ntchito bwino. Kupeza ka capital ngakhale kanali koyamba koma ndasunthapo. Ndikunena lero njinga ya moto big boy yayikulu ya magiya 5 ndagula. Sopano mukutanthauza kuti ngongole ndi imene yakuthandizani kuti zinthu zimpaka misika muipeza? Ndidzukirire mpaka kupeza misika ya. Nkhani inoyi mwafikayo kuti kabwezedwe iyi ngongole zikuyenda bwanji? Kumano takupana umu ni nkhani yomwe anthu sakubweza ngongole. Kabwezedwe nkophweka. Chifukwa pamene ukongola ngongole sikuti anthu feti makhala kuti palibire tupoti poyambira makhala kuti ulinapo amene ukuganiza mbuzi ulinayo. Ugula utenga ngongole, ugula mbewu ya karoti, ugula nyemba, ugulitsa mbuzi. Ukagulitsa mbuzi ubweza mwezi umodzi, mwezi wachiwiri wachitatu zikhala mbewu zija zacha. Uyamba kugulitsa ndiye kuti wambobweza mbewu zomwezo ngongole zateka. Nzeru zoganizazo zimenezo. Choti chikhale choyambira kudzutsira kuti uyambobweza ngongolezi. Ambiri amakhala kuti fault of mentality. Kufoka kwakaganizidwa. The fault of mentality. Malingaliro anu ndi otani? Pano tili pano muti mwezi uno nkwenda namba 6. Zikuyenda bwanji zobwezazi? Zobweza zikuyenda bwino. Mwezi uno ndikapereka mwezi omawa ndumaliza. Ndofuna otenga yayikulu. Ndilime chimanga molapitsa. Zijakunenazi akundika ndapa chilonda kuti mundu wanzeru nditu ukatenga ulima wanieka. Upindula chani. Yambira 5 yeka. Mapita uko. Oti inu imeneja mwaibwira? Akwambira. Ndilime, ndikolole, ndidzilimbana nkuti ndifikire 30 tons. 30 tons ndigulitse zokololatu zimene. Pano ndiye kugulitsa 30 tons pano. Kugulitsa 30 tons uzikhawa uphwanyerere. Tikamanena nthawi zina aboma akamatiuza koma nese ndafika povomereza kuti nthawi zina kachichewa kamwano kusauka nkufuna nzoona. Umakhala kuti munthu akaganizidwe kafoka. Of course tidape mpaka kati mukuti kuma anthu akapanga apply
azichitako changu nkhani imeneyo ndi yayikulu azichitako changu osati paperwork 3 months auti yaikuonesa ati due diligence chizungu chake amatero chabwino koma iya yakuyesetsa tikuwafunira zabwino ndipo iyi ndi programu yabwino kwambiri ya boma ndipo tikunyadira kopasi